Jimatu hatta marhite bukede nomoronom ayat sada saat rodi ayat tu. Puji Jehovah si gonggong sude parluhutan nama nogi hon hosongon niring ni tangan dot hosam songon hombar turohan sai diramo ibadah. Puji Jehovah nampi pamanoba dagingmu jalan totong manupa isar pamatangmu jojot loro pangurupin atuho ujuna roha gogotan. Puji Jehovah si tupak sude ulaonmu ai ditupak kotuhoto angoluanmu ingot mai dengan basana doi tomu nasambindo. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Go asini roha ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akka langit, marolopolo mahamu ale akka partigor mga sahod Jehovah, talup do marede akka naujur marroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan de bata, suruh matodim parbadia turohanami, asa tarapul situ turohanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda haparsyaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu, asa totong huingot hami, nahehedo hami musesyan namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naukehe siyan namate. Amen. Udun mama. Tapuji tohata marhite bukede nomor 111. Aian Tuhan amin, Adam di hamibe, asa martua amin,
Pati di debata di parmingguata di bagasan sadarion, ima sian pati parjolo sahatro di pati paupaton. Pati parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakupahu bahenommu debatam. Pati paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu manangaha na di banua gidjang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toro ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay honauhum na dosugut akka na marsineang di goarna. Pati paupaton. Ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari maulahamu nasa siulammu, alay ang guari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batamdoi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu, pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halap pe na mangebati hutam. Ay dinaonomari do di toppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiad do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiay. Imasahat na. Atong rap mangidugugo mahita tu de bata lamangulahon pati nai. Ale Tuhan de bata, say pargugoy mahami, mangulaon na hobbar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata, marhitekor Pilipi.
Tauduti mamuji Tuhata marhite bukwede nomor 600 ayat sada dohok 2. Tatopoti madosata tu adopan ni debata tapauduk be marohata martang yang mahita. Ale amanami jala debata namin na di banua gijang. Pargogo na suhatu dosan. Pardenggan basa doho jala ro di saleleng-leleng na doa siniroham. Say marpamuati maroham di hajaton nami. Jala sayu nang beingot akka dosa nami. Ay jojo do hami mardosa maradopok ko. Jala jojo do husungguli hami rimasmu marhite siyan pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayo nang paingot-ingot pangalahon nami. Unang alang asin ni roham, sayo rupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaw nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasasan ni dosata. Musat pe akkadolok jala humuttal pe akkarobean. Alayang ko parasian ni rohakku nasotupa musat siyakko. Jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna Jehovah siasiho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hudul mam. Tapuji Tuhata marhitekor remaja.
Tauduti mamuji Tuhata marhite bukwede nomor 23 ayat 3. Sondang sian debata, hati uron sian gijang, bain ture sondang ima, rohanami asas Lau manjalo hangoluan pinatu pamio Tuhan. Epistel di parmingguata di bagasa sadarion imana sinienet sian jada sada Johannes tolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu tajahama marsikat soreng songonomma hatani debata ida hamuma godang ni hahulom na binasabasahon ni amai tu hita ay targoar do hita aka anak ni debata jala akai do hita tutu dibaheni dang ditadda porti biok kita ay dang ditadda anggo ibana Ganu na makirim songoni di ibana, di perbadiai madirina songon ibana na badiai. Di boto hamudo na mabuat akka dosata do ibana ubain naro, dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Hamu akkanaha unang dipautoto halak kamu siulaon hatigoran ido natigor songon ibana natigori ido sahatna martua do natumangihon hata ni dibata jalan opiosa amin tapuji tuhata marhite punguan paropuan gabungan.
Tauduti mamuji Tuhatta marhite bukede 136 ayat 4 dohot ayat 5. Hatidakku mah hata porsiot tai songonan hatidakku ni dongatta saha porsiaud di sadop portibion rap mahita mandok hau porsia di debata jahuba ido ama pargugu nasu hatudusan na tumok palangit dohotan hau porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imanan ni tubuhon ni si Maria na gabi-gabia syartod di porbadia adorang sohabubuhan hido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na matetar pajal do ibana dihaw na pinarsilang na tua tuban watoru dungitanum na mulak manguru diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogot tu tanaon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di asisan ni dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu so daing ni halak nang mate dohot di hangoluan na sora suda amin udul mam. Tapuji Tuhata marhite punguan kor ama Ebenezer.
tabigi matiting dita di baga sasadari. Shalom. Warta bagi kita dalam minggu ini adalah sebagai berikut. Warta jemaat dengan topik sondang ni bohi ni Jehovah menundangi hita. Cahaya wajah Tuhan menyinari kita. 1. Nama minggu kita hari ini Minggu Misericordias Domini, bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Mazmur 33 ayat 5b. 2. Statistik anak lahir. Pada hari Sabtu 17 Februari 2024, Tuhan menganugerahkan seorang putri kepada keluarga Bapak Imade Dwiva S. Nugraha, Ibu Gerisa Aprilia Boru Pardede, alamat Jalan Topas Raya, Pidaview Apartemen Unit B1, Makassar. Anak lahir di Rumah Sakit Hermina, Kebayoran, Jakarta. Anak dalam keadaan sehat, demikian ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. 3. Dewan Koinonia, 4. Dewan Marturia, 5. Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 7. Pelayanan. Ibadah atau kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah pada hari Minggu di wilayah Efesus, Minggu 14 April 2024 di rumah Bapak S. Yanipar Inang SP Bur Pasaribu yang diadakan di gedung sekolah minggu. Hari Senin wilayah Roma 15 April 2024 di rumah Bapak P. Silaen Ibu H. Boru Marpaung, alamat Jalan Cendrawasih, Asrama Kesdam Mamun. Selasa wilayah Korintus 16 April 2024 di rumah Bapak Kahasilaban Ibu M. Boru Aritonang, alamat Jalan Balang Baru 3, nomor 10D. Hari Rabu di wilayah Galilea 17 April 2024 di rumah Bapak JH Simanjuntak SE AK Ibu Situate Boru Tampu Bolon yang diadakan di gedung sekolah minggu. Acara ibadah masuk pukul 19.30 WITA. 8. Pengumuman. A1. Kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Paduan suara di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari Minggu 14 pada hari ini Minggu 14 April 2024, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Paropuan Deborah. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. 2. Pada hari Minggu 21 April 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Ama. A2. Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 21 April 2024 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah Kor wilayah Kolose. A3. Izin pendeta resort. Mulai hari Rabu 17 April sampai 29 April 2024, pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Amang Pendeta Rich Johnson Simamora, MTH MM, izin untuk urusan keluarga. Pada hari Rabu 17 April 2024 akan berangkat ke Bandar Lampung dan rencana kembali ke Makassar pada hari Senin 29 April 2024. Tuhan Yesus memberkati perjalanan hambanya. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Ibu Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak.
2. Ibu Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Ibu Nyonya Wene Baho KR Boru Pasaribu. 6. Ibu Nyonya T. Sitanggang N Boru Huta Barat. 7. Ibu Nyonya Situa Kagul Tom CH Boru Pardede. 8. Ibu Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 9. Ibu Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 10. Ibu Nyonya Situa AT Simanjuntak SLN Boru Siahaan. 11. Ibu Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 12. Ibu Nyonya Situa PRM Sinaga R Boru Tambunan. 13. Ananda Frans Herbert Nenggolan. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun kelahiran dari tanggal 15 sampai tanggal 21 April 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 15 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Warta tambahan. Ibadah Sabtu. Pada hari Sabtu 20 April 2024 yang akan datang, anak-anak sekolah minggu HKBP Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu ceria di rumah keluarga AP Sigalingging Ibu R Boru Silaban atau Winda Boru Sigalingging. Ibadah dilaksanakan di gedung sekolah minggu masuk pukul 17.00 WITA. Dihimbau kepada seluruh anak-anak sekolah minggu supaya menghadirinya. Warta keuangan bagi kita dan kegiatan untuk dalam 1 minggu ini dapat kita baca pada warta yang ada pada kita masing-masing. Demikian warta kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji Tuhata marhite bukede 772 ayat 1 rodijungna uhut papunguhan pelian na parjolo. Tuhaku do paturena laki, Tuhaku do padiulah kaki, siana sarohaki upasang goluki, Tuhaku do Tuhaku do pature
kuasa diriki tu tangan itu haki Tuhaku dopati ulah kaki Tahu dia sana. Tuhaku dopatu reda laki Tuhaku dopati ulah kaki Siana saruhaki upasat muluki Tuhaku dopati ulah kaki Tuhaku dopatu reda laki Tuhaku dopati ulah kaki Ulului itu haki surut mana holomi Tuhaku dopati ulah kaki Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaraja yate-yate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kenang dok sudita saluhutna. Hata ni debata nanang sahat dihita di ibadahta manang di mingguta sedarion. Imana tersurat di Pesalmen bidu opat mamuka sianayat sada sahat ayat sia. Pesalmen opat ayat sada sahat ayat sia hujahama di tonga-tongata. Tangiang mangido haluaun ede sian sidapit. Saya lusi ma'aw alide batani hati goraku ia hujouho jala palubang au juppa hagugutan asima roham diau jala tangihon ma tangyaki. Ia hamu pino parnijolma sadia lilingodo lea rohamuna rohamu di hasahalauki sadia lilingodo haholongan ni rohamuna naso hasea jala di oron muna gabus unang sobotohamu marhasurunga do di bahin Jahoba akahasianna matua di tangihon Jahoba do molo hujou ibana hol sohon hamuhian ma asa unang dapotan dosa marhusari marohamuna dung ro di podoman hamu asa sonang hamu pilihun hamuma pilihan hati goran jala marhaposan tu Jahoba ma hamu lado akan nama dok tung isema manupakon na dengan tuhita alai ali Jahoba sai pasodakon ma tuhami sodang ni bohim gumudang dolas ni rohaku di leonho sian dinasida di hamamasan ni kotilon eme dohot anggur nagabe situtu sonang doau hupapea uhut mami tornok
Ai sasadaho do ale Jehovah pasonang ahu maringanan. Ido saatna. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia, Mazmur 4 ayat 1-9. Untuk pemimpin biduan dengan permainan kecapi, Mazmur Daud. Apabila aku berseru, jawablah aku ya Allah, yang membenarkan aku. Di dalam kesesakan Engkau memberi kelegaan kepadaku. Kasihanilah aku dan dengarkanlah doaku. Hai orang-orang, berapa lama lagi kemuliaanku dinodai? Berapa lama lagi kau mencintai yang sia-sia dan mencari kebohongan? Ketahuilah bahwa Tuhan telah memilih baginya seorang yang dikasihinya. Tuhan mendengarkan apabila aku berseru kepadanya. Biarlah kamu marah, tetapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu, tetapi tetaplah diam. Persembahkanlah korban yang benar dan percayalah kepada Tuhan. Banyak orang berkata, siapa yang akan memperlihatkan yang baik kepada kita? Biarlah cahaya wajah-Mu menyinari kami, ya Tuhan. Engkau telah memberikan sukacita kepadaku, lebih banyak daripada mereka ketika mereka kelimpahan gandum dan anggur. Dengan tentram aku mau membaringkan diri, lalu segera tidur, sebab hanya Engkaulah ya Tuhan yang membiarkan aku diam dengan aman. Demikian firman Tuhan. Sada catatan yang perlu jolo taingot di bagasan perdalanan ningulu ni jolma asabui ibana sonang aman ikon rade ibana majalo sodang ni bohi ni debata manodangi ita. Halak na sinodangan ni bohi ni debata, halak na sinodangan sodang siya banua gijang. Boy sonang pakilalan na nang pe boy gudang si taunon na boy gudang paru kilo dia dopi bahkan boy gudang tantangan dia dopi. Ido na terjadi di ngolu ni si Daud. Nakid jahat di ngolu ni si Daud. Nama cegudang tantangan di bolu si ibana uban nama jo ibana tu de bata asa diurupi de bata ibana. Mulai sian naneng bakit raja ibana, dung mugabi raja ibana, dung mangarajai, dung liling mangarajai, ragam tantangan dibolus. Salah satu nabuhi taida balga tantangan Nabi Nulus ni si Daud di namangula songon sahalak raja ibana di tonga-tonga ni bangsa Israel, ima sian raja Saul. Dilele bahkan disakapi Raja Saul do nang mabunuh ibana, alai dipahohom ibana do, dilihon ibana do kesempatan laho pasonakor rohana, pasonakor dirina, asa unang tarima si ibana, jala unang gabi dipake ibana, huasona lao mabuat hosani si Saul. Napaduahon mo sa masalah nabalgan na niya dopan ni Raja Daud dung raja ibana ima siyan anakon na. Taingot do si Absalom na berusaha na yang merebut kerajaan siya tangan ni bapak na. Bahkan sahat do na mabunuh keluarga na si Absalom. Alai dang di baloson ibana, di luas ibana di pahohom do dirina. Asa unang mardosa ibana, molo muruk, molo tarima si ibana, molo mangadopi tantangan ibana, unang mardosa ibana, diadupan ni debata, di pahohom ibana, di dok, dibuan, di kamarna,
di tempat tidurna, di sima dipikiri ibana, jala di sido, di pangido ibana, cahaya, sodang nasiab banua gijang, mengurupi ibana, diragam di persoalan nai, asa adong solusi, asa adong jalan keluar, alai dang merdosa ibana. Doh tahta nasing, boido doh nota, boido muruk moladong parukilon tantangan, alai unang merdosa molo muruk, songon si Daud. Siani mahita kamanga kenang lau borhat, lau mengaplikasihon turpuhon di bagasan perdalanan ningguluta, apalagi di partikian nuain natadupi di tonga-tonga ni Portibio. Pasti dugudang son nani alaman ni si Daud di bagasan nguluta. Tantangan di ulauta, tantangan di karirta. Pasti dia godang tantangan nak kena berkarir nuaing. Manang na masih meningkatkan karirna, pasti banyak tantangan. Pasti banyak parukilon. Dakkola di karir banyak tantangan. Adong do tantangan di tonga-tonga ni keluarga. Termasuk juga karena anak-anak. Pasti dia godang tantangan do parukilon. Apalagi berbeda pola berpikir ta do tak kaya nakota na milenial nuaing do tita pasti berbeda. Meragam cara tabain, meragam metode tapake alai seolah-olah dang manjur cara, dang manjur metode na tapak. Bahkan melebihi siani do pebui parukilon taringo tua nakon nata do pinuaing. Bui menimbulkan masalah di bagasan keluarga. Bisa menimbulkan masalah di tonga-tonga ni nguluna. Di sido naing rohita songon si David, songon si Daud tua dupan ni debata. Lau mangido pangurupion siat debata, marhite sodang na siat debata, lau manodangi rohata, manodangi pikirata, manodangi ngoluta, asabuh hita melangkah merdalan di tonga-tonga ni Portibion, nang pe iko sebolusot tai ragam ni tantangani, ragam ni parukiloni, ragam ni nama bekita terhambat sa sitongna di perdal ni ngoluta, alai dang masohot anggo parukiloni, alai molosai sodang ni debata mian jala mangula di bagasa kita di sido hita boy sonang melangkah, boy sonang merdalan, bahkan boy monak kita maradopon akat tantangan do parukilon natadopi di bagasan ulauta manang di bagasan nguluta. Alania dong matolu hal na boy tercatat di bagasan nguluta, di bagasan partikianon, marhite sian hata ni debata, nang tajahan nakin sian Mazmur 4 ayat 1 sampai 9. Na perjolo, tajou ma debata, diragam ni akan namasa di bagasan nguluta. Jou ma debata diragam namasa di ngulum, manang ahape na tadalani, manang ahape na tabolus, song ragam ni tantang na talok nakin di nguluta di keluarga ta, siani mahita majou debata, bohado hita majou debata di bagasan nguluta. Tangasal di jou isongoni, alai ikon na betul-betul do, sian nasa roha, sian nasa nguluta, do sian nasa kesempatan bainota do dengan lau maju debata. Ayah dong dohroa dang sian nasarohana maju debata gudang. Dipikir do asal ma diju debata le dang sian nasarohana, dipikir do nong maju debata nasongoni. HP maju debata sian hatuluson do tabuluson songon metode na pinaken ni si Daud, ditikki di podomani ibana tuntakas do ibana di martangi yang mangido pangurupiot tu debata. Ditiki hahohomon ni dirina, hahohomon ni rohana, ditiki boy ibana, secara khusus ibana, pajupang dok debata, disi ibana, martangi yang tua dupan di debata. Luar biasa nikmat, luar biasa tabona, luar biasa pengaruhna di rohata, molosian nasa rohata hita martangi yang tu debata. Pasti disi mahila lauta,
sodang hati uroni, sodang siap banua gijang, mabuka rohata, mabuka pikirata, molo tutuhita martangiang tuibana. Molo tutuhita jauh-jauh tuibana di bagasan ngulut. Tentu berbeda do, molo martangia kita hampir ribut di sekeliling ta, pasti berbeda. Molo martangia kita hape muruk kita tu anak kota manang natuise pasti berbeda. Alai molo tulus bulus tapasonang rohata tapi lehon rohata disihita majou ibana pasahatto pangidoata pasahaton holsoni rohata pasahaton akatantangan paru kilon natadopi disido hita gabi ditangihon debata jala tatangihon debata di bagasan mulut. Iku kembali jo taparata ahado tangiang doa tangiang ima dengar-dengaran dengan Allah tatangihon debata ditangihon debata hita una kola debata tapaksa manangihon kita alaidang tatangihon debata marsuara di bagasan rohata marsuara di bagasan ngolutta itu sepihak alai halak namar tangiang halak orang yang berdoa dia mau mendengar Allah dan Allah pasti mendengar dia. Ido harapan, jala ido hapur siota, jala disido bermakna tangiangi, jala disido bermakna duata, pangi duata tua dupan ni debata di bagasan mulut. Dakonan sistem do cara ni si Daud na songoni, alai nang di pangajarion ni di padane baru pedidok, molo neng martangiako, kuci kamar mi tu bilut, disiho martangiang ni. Ternyata paling ampuh molo sian nasa rohata, molo sian nasa ngulutta berserah di namar tangiak kita, di namangido jala dina jauh-jauh tu debata, di sima hilalauta cahaya, di sima hilalauta wajah Allah menyinari kita. Gabe di lehoma hati uron ni rohadot pikiran di hita. Napaduahon akamanga kainang sian turpuhon dijodohi dalam makaporsyai hina argani sodang ni bohini Jehovah. Cahaya wajah Tuhan sangat luar biasa mempengaruhi kehidupan manusia. Bahado hitama jalo jala bahado hitama jakot di bagasan nguluta sodang hati uron sian bohini Jehovah. Mungkin bisa kita terjemahkan seolah-olah sinar, song sinar ni lampuon. Tetapi dia sama seperti sinar, bahkan melebihi sinar menyinari hati dan pikiran kita. Melebihi sodang, melebihi akanatiur nabinani portebion, ima bohini debata. Ima holong ni rohani debata. Lau mengukap dalan, merubah nasa nama bay solot hacit rohata mabain hita marsak di tonga-tonga ninguluta molo naung diukap tu hata sodangi masuk tu hita di sido di batiur rohata. Ido asa molo semartangia kita molo ado ngakasi pikirata ragam natabol setadok batiur rohaku Tuhan. Molo tadok batiur rohaku Tuhan berarti majalo sodang ni debata majalo sinar siar debata majalo cahaya wajah Tuhan asa disodangi rohata asa dipaharuar sude ahana solot di bagasan rohata ahana mabe kacit pakilalata sianima disodangi gabe tiur sonang pakilalata. Takola sahali si Daud merasakan cahaya Tuhan di dalam hidup. Berkali-kali sudah ditajah di pesalm ini dohot di bulesian buku raja-raja. Tung luar biasa do dihilala si Daud cahaya manang sodang ni hati uroni mangula di bana di sudesi ulaun. Apalagi di nalau mangula ulaun songon alak nang pinilit ni debata ibana manguluhon bangso Israel. Asa macairga sodang ni debata di bagasan mulut. Unang gabi tumibu jala umar gadi hita aka pikiran doh sodang ni portibion.
Bodo harga sodang ni portibion solusi-solusi na ditawarkan dunia. Gudang dunuaing aka ahli-ahli na mencoba menawarkan solusi-solusi di berbagai permasalahan na tadupi. Bahkan nga gudang tertulis dalam buku referensi nuaing aka solusi-solusi, jawaban-jawaban untuk tantangan yang kita hadapi. Bahkan secara global di dunia open waing ngagudang mabaini asa ahdo jawaban untuk masalah-masalah yang hadir, mana masalah-masalah yang berkembang di dunia, bahkan di tengah-tengah keluarga, bahkan personal. Gudang dewa nang memakai alai punya keterbatasan. Ai buido tajalo aka solusi seperti bion alai dang begabi permaneni di bagasan nguluta. Alai anggono marga ima molo boy disodangi de bata hita setiap adong persoalan tetap pangido pangurupio senibana di sido gabe tiur rohata, gabe tiur pikirata, gabe tiur nguluta, bahkan di sido gabe adong di hita dimampukan kerendahan hati untuk mengambil tindakan, mengambil keputusan songon si David. Aidung 3 tahun peristiwa ni anakna siap salom. Bodo tajahan no di buku 2 Samuel. Takas do di dokibana dang tarima sebeibana. Nang pe songoni luar biasa na pangalahon ni anak konna. Ala nong sinodangan ni debata. Gabe boy taruka prohana, mabuka rohana, gabe di bagasan kerendahan hati, lau mengambil solusi, mengambil tindakan, bahkan mengambil keputusan. Ima no marga di ngulu ni jolma, ima no marga na di ngulu ni si Daud. Asal luar biasa doi pakiota di bagasan nguluta. Molo di bagasan muruk kita pengambilan keputusan. Pasti do keputusan jut salah. Apalagi itu anak kota. Pengambilan yang salah, keputusan yang salah untuk anak-anak bisa menjadi penyesalan bagi kita. Alai molo nong sian tiur ni roha hita lau mamudai mengajari bahkan mamicang anak kota pei dongat tapei gabe di sido boy dumenggan haputusan bahkan bermanfaat tungulu ni anak kota. Tungulu ni akan natapaingot di bagasan mulut. Asa ido bolo taida nuaing di pengambilan keputusan dang disiadong masalah itu radong keputusan. Ala memang perlu lebih matang untuk mencerahkan majalo sodang siad debata asa dicerahkan rohatang nguluta pikirata dina mengambil keputusan asa boy lebih dumenggan keputusan di bagasan nguluta. Karena keputusan yang tergesa-gesa biasana tergesa-gesa hasilna bahkan hasilna boy do meleset dan justru menopang untuk lebih dumenggan di bagasan pernguluan. Napatuluhon akamang akainang sia jojo ni hatani debata nang tajahan akin sian pesan menopati. Ditabani na totong say majojo tu debata jala di halak na si totong mga lui sodang ni Jehovah manodangi roha do pikirata di jodo hitanakin di dok pilihon ma pilihan hati goran dia dupan ni debata. Totu halak na olo majalo sodang ni debata, totu halak na si jojo tu debata, dia akan mempersembahkan, dia akan memilihon pilihan hati goran dia dupan ni debata. Edang mungkin ngai jalo sodang siat debata asal-asalan dope ibana mengaduk pod debata. Ngaroi ibana tu adupan ni debata ngaroi ibana merminggu alaya salah-salah dope di permingguan. Tentu dia bukan untuk berseru kepada Tuhan. Tentu dia bukan mau menerima cahaya Allah, wajah Allah di dalam hidup. Alai halak nang mangula
jala pasahaton akan adong di rohana tua dopan ni debata jala na setotong majalo sodang siat debata di sido ibana grade mamilihon hati goran tua dopan ni debata pasahaton hati goran dia dopan ni debata ido tanggung jawab ido tugas jala ido na naeng si pasahaton ni akan naung hinokop ni debata naung ni lehon ni debata di bana hati uron di bagasan nguluna, dia akan mempersembahkan korban yang benar dan betul-betul dia berangkat dari iman dan percaya kepada Tuhan. Anggoso di boto ibana dotong mempersembahkan korban yang benar, kebenaran dia hidupan di debatasian hadirionna, tentu dia tidak akan mungkin mampu untuk berseru kepada Tuhan. Tentu dia tidak akan mampu menerima sinar wajah Tuhan di dalam hidupnya. Dang buay terlepas yak kamangake nang dingulu ni salak jol. Halak na say jauh-jauh tu debata berarti dia mau menerima cahaya Tuhan di dalam hidupnya. Tetapi dia akan selalu mempersembahkan yang terbaik dari hidupnya kepada Tuhan. Dang soal persembahan pilih sadabi neng dohononna. Dang persembahan perpuluhan dang ineng dohononna. Alai mempersembahkan diri kita secara totalitas dan benar di hadapan Tuhan. Halak mempersembahkan secara totalitas dan benar persembahannya kepada Tuhan. Tentu adong do implikasi ni dengan baibana memilihon pilihan na imana talo akka pilihan nakin ala yang go dasarna o jahanna ima memilihon diri secara totalitas kepada Tuhan. Tang satonga pasaton na diri na tu debata. Manang satonga minggu ibana pasaton diri na tu rupan di debata satonga minggu nai tang apala binoto maksud dia. Alai memang totalitas kehidupan kita, totalitas pangulota, ima sipa sahatot tua dupan ni debata. Di sido gabe bui sonang rohata, di sido gabe nyaman tahilala, bahkan di dok gabe nok matata, modum gabe nok matata, diaka ulauta ala nunga debata madongani hita. Halak na nok matana bukan berarti dia melepaskan tanggung jawab. Alai nok matana ala nunga dihilala monang ibana di ragam ni tantangan, ragam ni parukilon, bahkan ragam ni na menghambat perjalanan ni nguluna manang karir na pay di tonga-tonga ni pertebel ala debata dongan. Atong luar biasa do guar ni mingguta sedarion misericordias Domini, bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Kasih setia Tuhan kita rasakan dengan sinar wajahnya di dalam hati kita, di dalam kehidupan kita. Sodang hati urus siap banua gijang, ido damai sejahtera, ido kasih setia, ido anugerah na pinasahat ni debata di bagasan nguluta. Atong dipergugi tu hatta mahita madalani ngulut taon, marhita na sa totong majalo asin ni rohani debata, asa tutu say jojo tu ibana. Asa tutu sai di sude perdalin nguluta jalo otta sodang sianibana jala sepilihon otta na dumengan na umuli tu debatat. Amin mertang yang mahita. Mauliate matuhad di pasat rohanami diho ala diurupi hodo hami lammanada asini roham dohot holongmu di ngulu nami siani dohami lam margogo mangido si pangidon nami tuho terlumobi di ragam ni akaparukilon tantangan hambatan na huwadupi hami song naposom si Daud asa tuko na manangiho kami tuko na mangalusi ham alani say pataw hami sian bulus doho tulus ni rohanami do siya partikian nami no muli pakyo nami tu ho ditangiyang nami asa hutangiho kami ho ditangiho ko hami di sudi nasa panguluon nami jala di sido jalon nami sodang hati uro siya banua gijang sodang ni bohim manodangi hami asa tiurro hanami di nama dalani ngulu nami do mangadopi akan masa di pertibion. Jara loa sami siya bulus ni rohanami mamilihon diri nami
asa tutu hupilio kami ngulu nami, pakkatayon nami, ulaon nami, roha nami, do sudi aktivitas nami, tau lomoni roham. Asa tutu Tuhan, naong sinodangamu ngulu nami. Di batama nami, laos pasaton nami do mulate ni roha nami di asin ni roham do di basa-basam naong pinatongomu di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Secara khusus di tonga-tonga ni keluarga imade duipa dohot inanami Gerisa Aprila boru pardiri. Naong di leoko sahalak danak boru di tonga-tonga ni keluarga nasida. Pasu-pasuma keluargai pasu-pasomu ya nakon nani basa-basa hommi marai pason nasida jala marlas ni roha jala burmagodang ya nakon na pinasaat mi di nasida. Jala urupamu natoras na manugunugu pagodang-godang dot mangajari hobar tulong moni roham. Langsung ni pasaton nami do toho nang disaluhut aka rencana na naing siudaon nami do siubasan nami di tonga-tonga ni huriam di aka ibadah wilayah ibadah dohot di kategorial losoni nang di udaon sekolah minggu. Tukoma Tuhan nama masu-masu asa tutu saluhut aka ibadah nami pertangyangan nami gabi uap na hutsu si di jolom jala gabi pakorhon hajojonok nami tuho jala makorhon las ni roha di hami. Losoni nang disudi ruas ni huriam na di bagasan persahiton nyonya simatupang boru simanjuntak nyonya Banjarnahor boru manulang nona parulian boru pasaribu amang hama nurung nyonya Nebaho boru pasaribu nyonya Stanggang Huta Barat nyonya Gultom boru pardede nyonya Sitorus Panjaitan nyonya Silitonga boru Samosir nyonya Simanjuntak boru Siahan nyonya Silaban boru Pakpahan nyonya Sinaga boru Tambunan Franz Herbert Nainggolan dot mungkin ng gudang do pinasoagwara kami na di bagasa persahito di partikiano Tuhan tuhodo na sida saluhut pagonggoponon nami ang giat homa Tuhan na mga leho na ipaso di na sida paso-pasom wakaw na pinakena jala totong patawom mo na sida marsihot di bagasan ho makaporsiyay ho pabuah hodo Tuhan na punang ulo nami marguru di hodo hami jala tukoro na tukmangurupi hami di ragam ni parsahiton nami. Losoni pasaton nami do Tuhan nuaing nangakadongan nami di namar ulang tahun kelahiran dohot di namar ulang tahun pernikahan. Totong do Tuhan na sida pagonggoponon nami. Asa seho totong na mga leog gadyang numur di nasida. Jala na mga lehon hasin ni roham do pasupasum do las ni roha di nasida di namadalani arari ni ngulun na pinasahatmu do petu nasida. Jala totong lampasungguloh nomu tu nasida. Asa say diboto madok mauliate tuho. Pabua saluhut tenggan di basam do gadyang numur na nilehom mu dihami tung basa-basam doi naong hujako kami di ngulu nami. Selehonomu las ni roha kebahagiaan dia ka na marulang tahun parsaripeon. Asa tung marulupulup na sida masih pauloloan di tonga-tonga niya ka parsaripeon. Jala mangauhon pasu-pasum di tonga-tonga ni ngulu nang dia kaparianak konon nabe. Losoni di bagasan tikyo Tuhan pasaton nami do toho nang sudia ka program di tonga-tonga ni huriam. Asa homa Tuhan nama masu-masu. Secara khusus Tuhan di pesta pembangunan pos pelayanan gua nanaing sipatupaun nami nanaing sudahono nami tutiki nanaing ro nalos padungun nami di pesta ulang tahun ni huriam HKBP Makassaron. Say homa Tuhan na mangurupi panitia. Homa Tuhan na mangurupi hami lo mangulahotsa jala mga lehon semangat na baru di panitia do di ruas ni huriam lau pasikopon pesta nanay sipatupaun nami jalo kapomurohan yaka dongan nami na buhay dohot manupahi di perdalan ni huriam.
Pasu-pasumu saluhut Tuhan doh disudi na mangalihon rohana, pikiran na nguluna, doh akan na pinilihon na di tonga-tonga ni huriami. Saya mertaba-taba masih ni roham, di tonga-tonga ni ngulu na sida, di tonga-tonga ni keluarga na sida, nang dia ka ulaun na sida. Asabui tetong las rohan na sida, do mamilihon sian asini rohami di tonga-tonga ni huriam. Di pertama nami dia mulaturun rohanami do di asini roham na mangalehon hadameon di tonga-tonga ni bangso nami dinabui dengan nami marhari raya dinabui na sini menyelesaikan puasana jalabui dengan aman sudi bangso nami na marpangotak nang di panguluon nami manotong ma hadameon, manotong ma asini roham di tonga-tonga ni bangsa nami. Asa marhasonanga kami mangula-ulaw nami, marhasonanga kami manang nadidia pihami di paujako, jala sianima martaba-taba, haka pasu-pasu na si jalon nami siyako. Atong pasu-pasu mapamarita nami, na manguluhok kami. Asa si margugo na sida, mabuah bangsa nami tu lomo ni roham, mangbuan bang tsunami lam tu sejahtera na tujuan ni arion. Di pertama nami losoni nang disudiak kadongan nami akan di perdalanan. Totong mahona mga ramoti madongani dinamulak na sida tumakasaron totong ramotamu dongan nam nang akadongan nami dinanengulak tu akaulaon na tu akari mersugut siar ruas ni huriam homa nama dongani mamasu-masu na sida. Pati uromu akaulaon do akaparnguluon na sida sailas ni rohana siya koma madongani mga ramoti na sida. Atong mula ati madipasat rohana nami diho urasi hamisian na sadus sa pangalusyon nami aso ng traba paso-paso na pastomu di hami. Di bagasan Kristus Jesus tangihon jalawloy mapangiduan nami. Amen. Tapuji Tuhan marite ede sian nomor 510 ayat sadar seterusnya hut papungu pilihan paduahun. Asino dan iban Yesus asini rohanai jalahi tado disuruh asa tapabuai tapagalak palitota tapagi udalani ai toro do pedalilu sai hato mamulami nangawon nadana jolo dinaholo liluang ai sodang miluhatu do mamboan mulakan tapagalak palitota tapagi urdalani ai toro do pedali saya to mamulagi. Aholomon makukubi toropan di
jolma di bain halembani apagalat palitota tapati urdalani ai toro do penali sai hato mamulaki. Tapasahat mapilihan na tapapungunto do panidebata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salahut sila leon na denggan dohot nasa ulibasan na maliutus. Upasa tami masian na nilion mi hami pilihan nami tuho. Sa jalo may kabewap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon min tonironi mamataku osado bokukukki roni saluhu martaku upasahan ituron nasolut catokudon. Aliyama namin na di banua gijang sa Nurbadia Magwarmo, sa Roma Harajon, sa South Malomani Roham di banu tongon son na di banua gijang. Lehon matuhami si daro ng uluan siya pari, sa samadusa nami son panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togiyon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangagong. Ay hodon apunan arajao dohot ragugo roni asal ngapu salilingi lelengka amin. Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo mapaso-paso siyan Tuhan de batamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tu toddim. Amin. Amin.
Jehovah de batata, amen haleluya. Si gogong langitan onro di isina, amen haleluya. Betahita lamar singgang tujalona, amen haleluya. Nasokal jalan abadia do Jehovah, amen haleluya. Endehon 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 amen haleluya. Puji ma Jehovah de batata, amen haleluya. Para sirohana sumurundo ibana, amen haleluya. Ta endehon magorni de batata, amen haleluya. Alani dengani basana natuhita, amen haleluya. Endehon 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 amen haleluya. Sang abdi Jehovah de batata, amen haleluya. Nabonar jalamar mulia do Jehovah, amen haleluya. Tapat timbul magorni de batata, amen haleluya. Nanti gor jalana sungguh go salelengna, amen haleluya. Endehon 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 amen haleluya.